Uperpallariikkat. Una takusinnaasara maanna tamarmi una tikkuartuuara. Tassa ukkusissaannaavissuuvoq. Taava uaniinnikuugaluarpoq aamma ukkusissarujorujussuuvoq. Una tamaat qummut killigaluarpaa. Tamaavia. Tassami una killigaluarpaa uunga. Killiginikuugaluarpaa qassit tonsiusimassagaluarnerpoq. Ataatakka piiartarnikuugamikku uaniittut nungullugu. Nå, tassa una aallartinniartariaqarsoraa una. Misissukannilaarlugu. Tassa ukkusissavissuugami tamanna. Kingullermik maaniikkatta una, ukua una pinngitsooratsigu. Neriuppunga peersinnaassallugu. Taanna. Naa, ippernikasi. Takutaarnittut quppaa. Katanaarput aajuna. Una manngertortaqalaarami. Kasiissaarput. Quppaata ipaa. Manngertoraminertalaalik. Una iluatungaaniit ajorpasinngilaq. Manna piialaariarlugu. Nuillupilup una katatseriassavara una. Akkaagaluarmat. Tassa piiaaffigisartagaa una. Imaattoq ukkusissaq qorsuk. Milalik. Tassa takusinnaavagut aamma makkua. Makkua milai tarnersaartai. Manissarlugit kusanartorujussuusarpunga. Taava aamma makkua pilattortarfigut. Motorsavimik pilattortarlugit illuaraarallu piiartarnikuusagut. Taava kingullermik uaniit piiarnikuuakka. Ups, uaniittut. Manna akuisalaartuugami. Kusanartuulluni. Taava soorlu ukua aamma takusinnaavugut uuma ujaqqap qalipaa. Aajuna. Sinaatungaani. Good. Tamatta perseriarama taava misissortarpara suna piigassaanersoq. Tassami ukkusissaq pitsaassusaa paaseqqaarlugu. Aamma ajunngivissoq. Taava. Kakiuk. Taava aajuna. Aamma. Imaallugu piissavara una. Tassa kasigassartaa aamma. Inuit allat ukkusserisaat ila sanalunneq ajortut. Tunisassiassanik piiaagaangamik sianigisaqaratik quppaalugu sunaaffa nalullugu piiaasaramik. Soorlu pisiniarfinni takuneqarsinnaapput pilersuisumik anoraartumik. Sussaanngitsunik iluanaarniutipalaanik tunioraasarsimagamik qulloortupalaarsuit sussaanngitsunik. Aamma oqaluffigisaraluarlugit soorlu tulliani ukkuissanik pisilersut ai kalerreqqaalaarasing taava misissussavakka ajortortaa piiassavakka. Tassa suliassaanngitsortaa piiassavakka taava kiilerpassuarnik annaasaqassanngilasi. Angaasarpoq kisianni tunniallunga iserfigaangakkit. Ukkuissarsiatta 3 tons immaqa taama oqarluni ilaa. Taava oqarfigilerpara takulaarlakka. Pitsaassusaa misissulaarlakka. Kaa ilaanni assut pakatserujussuartarpunga takuinnarlugit. Qulloortorsuit ilaa kiiloqarniutigiinnarlugit iluanaarniutit. Imatut ajortortaa piiarneqanngitsut. Uanga imatut isumaqartinniartarpakka. Ajunngilaq kiiloqaatiginiassavugut, kiiloqaatiginiassavugut. Uffa sanaluttartut takuunikkit. Tumpertussaallutik. Inuit sianiitsut. Soorlu eqqaasinnaavaralugu unarta immaqa taakkua tunniaasartut tamakkuninnga. Anartaallugu pinngillu. Ajunngilaq anartaat pernaat ima kiloqaatiginiassagut, kiloqaatiginiassagut. Taamaattumik takugaangama tuniniakkanik. Ilaanni tuniniaasuit paaseriarlugit. Assut tusaaqqusaqarfigisarpakka. Qanormi piiaasarpissut. Saanngitsumik piiaajunnaarniaratta. Iluanaarniapalaat tamakkuninnga oqaluffigalugit. Oqaasissaarulluni, oqaasissaaruttarput. Pinnattaarmi ukkusissaq kingorna qupissanngilaq. Kinguaariillu ukkusissat qanoq ittuunerinik ilisimaarinnilertarput. Tassa una manngertortaminersuaq peerniarsarivara. Ataatakkukka, akkagigaluakkukka, ilaqutakka. Tassami ilaqutakka amerlanerpaat eqqumiitsuliortuugaluit. Ukiorpassuarni piiaaffigisarpaat ukkusissaqarfik ikkattut. Aasaanerusumik tamaaniittarpugut. Ukkusissarissorsuugami aamma. Tassa ajortortaminersuaq tamakkingajaalluni peerpoq. Tassa igitassaq. Avammut. Taava sapinngisamik makkua quppaaraarigasiit. Soorlu annikitsoq. Tamakkortaaq piiarniaqqeqqissaartarpakka quppai peerniarsaralugu tamaasa. Taava ukkusissaq suliarineqarsinnaassagamik ilivitsuutillugu. Kisianni una milaqarnermik manngertoraminersuarmi milaqartiterami. Maannamma. Una tamarmi ukkusissaanikuugaluarpoq una. Qarsortaaserlu. Qanoq innartaa. Ataatakku ilaquttami ukiut 30 sinnerlugit piiartagarivaa uaniinnikuugaluarpoq tassa kusanartorsuaq. Ataatakkamalaataasalu. Meeraallunga angumeraa maani angisoorujussuarmik ukkusissaq piiartaa. Tassami aasiit tamaviisa tamaanngartarnikuugaluaratta. Ukua utoqqartakkut peqqinnerugallarmata. Maannakkut utoqqaligamik. Tassami una ukkusissaq nalunngilara qanoq qalipaateqartoq. Manna qalipaataa akuleriaajusaraluarpoq. Kia kusanartuugami. Soorlu una tassami soorlu naammassillugu tanikkaangat qinnertuinnaavinngortarpoq. Tassa uaniinnikoq. Tassami soorlu saaminermilluunniit ila maluginiartarpakka soorlu nipaasigut. Ila nipaa assigiinngillat. Soorlu ujaravissua. Ujaravik. Ukkusissaq manngernerulaartoq una. Taava manna aqinneq. Nipaa tamarmik assigiinneq ajorput. Manngissusaa apeqqutaalluni. Soorlu uuma. Tusaasinnaavarsi ila imaattorpalunnginnerusoq. Soorlu. Tassa ukkusissaq una aqitsuugami. Taamaalilluni pisiorlugit paasisarpugut sorleq ajunnginnerunersoq. Makkua mannguluttorsui sakkuutinut aserorterisorujussuusaramik. Taamaattumik tamakkua manngertorsuit tiguneqarpugut, iginnartarpugut. Tassami atortorissaalaarluni immaqa suliarineqarsinnaagaluarpoq. Taava una assunut una isigigaluareqquppaa. Tassami ujaqqat qalipaataat taakkua apeqqutaapput. Tassami soorlu ila angalagaangatta takusarpugut ujaqqat qalipaataat assigiinngiiaartaraluarput. Kisianni tassa ukiorpaaluit ukkusisserisuunikuulluni nalunarneq ajorpoq. Unarsua assakartissinnaasuugaanni ataatungaa kusanarunaraluarpoq. Qalipaat assigiinngiiaarput. Una piiagarput qasertuuvoq. Kusanarpoq. Parpianngipparanngitsoq, imaluunniit taava oqarluaannarlugu pitsaaneruvoq. Ukkusissamik piiaavinni ukkusissaq qassit tonsimita piiarneqarsimassava? Annertussaqaaq. Suallaalaarpoq. Makku nuukasiit pissagassanngornikuuvoq. Politikkuminaalaarami. Ukkusissamik qiperuisartut ukkusissap sumiinnera naluneq ajorpaat, siulittalu qulliliarisaramikku aallerfigisarpaat. Soorlu ingerlaartillutalu umiatsiaaqqamik uanga sissaq marsartuaannartarpara ukkusissaqarfeqarsinnaassasoralugu ila imaassinnaagami arajutsisimagigut. Taava ukkusissaassagatikka oqartarpunga aajuna ukkusissaagunarpoq immaqa takulaartigu, uniffigilaartigu. Taava misilittartarpara aqissusaa suliarineqarsinnaanersoq. Imaakkami ukkusissaq tamarmi assigiinngitsuugami. Tassami amerlanerit assigiinngitsuusarami. Sigippoq. Tassa qupivoq. Aappi. Ja. Aki Coopereqarsimajua. Aamma. Kisiannimi. Luksus. Taama una naggataarutigalugu. Ajuquppa. Ja, ja. Qiperugassaq peqqissaarutassaavoq, taamaaliornermi pitsaassuseq qulakkeerneqartarmat. Stor. 300 kroner. Ja. Una angisoorsuaq. Maika eqqartuutsigu. Immaqaluunniit uunga imaaliseriarlugu. Tassunga erninnginnerullugu. Attoriarniassu. Naappujarujuusinnermillu. Ja, ja. Op. Tassa tamakkerput ukkusissat. Nuup Kangerluanit ukkusissaq Nuummukaassinnaanngorpoq. Ukiorpanni Kristiaap siulii taamaaliorsimapput. Kristiaallu tikiussani qiperorsinnaanngorpai inunnut nuannaarutissanngortillugit. Og her har vi fargris.